Terus tiang kafir kan wonten kalih rumono. Ana kafir ahli kitab. Niku percaya ana swarga ana neraka. Jadi dalam hal ini sama dengan kita. Cuma model Nasrani itu swarga kaya bae, dadi wae bae sapa wae mati ya telah tenang bersama Bapa napa di surga. Wong Islam iku promosine rapati menarik, wis saleh, wis ngiyai puluhan tahun ora mesti husnul khotimah. Sehingga agama Kristen lebih menarik karena promosinya jelas apa? Wis bejato kaya apa sudah tenang bersama Bapa di surga. Tapi kan gak putune pangeran, dadi rada loro. Anak ning Islam iku wis saleh, wis paso dalail, wis mulang tafsir Jalalain sing gawa sawi ngalor ngidul iku jare ora mesti husnul khotimah. Dadi loro dadi Islam. Yang promosine iku ora pak. Sekono salate ping 5, kono seminggu bisa. Jadi wis loro terus didu kompromi iku. Ya tapi itu uniknya kebenaran. Kebenaran itu harus ditempuh dengan perjuangan. Makanya yang bisa membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Saya ulang lagi, yang membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Bukan ibadah, tapi ilmu. Ibadah itu anut ilmu. Nomor satu itu ilmu. Makanya disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau terang masalah ilmu ya. Misalnya begini. Dulu itu ya ada komunis paham ateis itu ya ada. Misalnya gini, ini apa namanya? Nah, ini jawab. Ini pulpen. Terus ini namanya apa? Jawab. Ini wujud gak? Enggak, sekarang ini wujud. Nah, setelah ini saya tempelkan, ini namanya apa? Nempel. Setelah saya beginikan namanya apa? Bisa. Lalu nempel dan pisah itu wujud gak? Wujud. Oh, yo clear. Ya, oke. Ada orang tahu ngaji lagi nih, guys. Hormat wong bodho ibadah. Ya ora wujud. Lha kok iso wujud iki nempel. Nah iki terus di sing jenenge nempel. Niki jenenge pulpen, niki jenenge jam, sing jenenge nempel. Ya ora sifat, Iki jenenge amrun i'tibariyun. Amrun i'tibariyun itu jadi di dunia itu ada 4 hal. Makanya ngaji tentang ngene pondok ini jenenge ilmu kalam. Ilmu kalam, ilmu mantek, ilmu logika. Wujud itu ada 4. Ada wujud hakiki. Misalnya kayak pulpen ini ya wujud. Tapi hakiki yang enggak punya eksistensi karena wujudnya harus diwujudkan. Ada wujud itu khoyali. Khoyali misalnya cah cilik aja metu dalu-dalu ono berdua. Ono ora pokoke berdua itu menghayalkan ketakutan. Ada wujud itu karena itibari. Itibari misalnya saya dibanding bapak saya Kiai Nur Salim, Bahak itu ibnun. Status saya ibnun itu wujud dan enggak. Saya ya Bahak manusia, bapak saya manusia, disebut bapak. Saya manggil saya bapak ke bapak saya. Ini enggak wujud. Buktinya apa? Mbah saya manggil bapak saya itu anak. Ini jenenge wujud sing nisbi. Jadi saya manggil bapak saya abun, tapi bapak saya dipanggil mbah saya ibnun. Terus begitu. Tak dudono nanti awal-awal kecelakaan ada ateisme, ada Kristen, ada macam-macam. Nah, Islam itu melatih orang itu dilatih berpikir secara akal sehat. Disebut fa'lam, fa'lam annahu la ilaha illallah. Makanya Jubair bin Mut'im itu satu orang ateis. Dia pertama kali masuk Islam itu gara-gara dia mau bunuh Rasulullah. Lalu Nabi itu pas ngaji, pas beliau nerangkan ayat amkhuliku min ghairi syai'in apa? Amkhuliku min ghairi syai'in. Amkhuliku ana ta digawe sapa wong akeh. Min ghairi syai'in kelan tanpa sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing wujud. Sekarang kalau orang komunis itu betul, katanya alam raya ini diciptakan oleh kebetulan. Pertanyaannya adalah apakah kebetulan itu hal yang wujud? Kan tidak barang sing wujud. Kalau barang gak wujud, gak bisa menciptakan yang wujud. Atau mereka pakai teori alam raya ini sebelumnya kehampaan tidak ada. Menjadi saraf lagi, lebih gila lagi. Barang gak ada menjadi sebab bagi barang yang ada. Berarti kayak mendingin ya. Hadhihi samawatu khalaqahal adam. Ini langit dan bumi diciptakan oleh ketiadaan. Sebab itu ketiadaan adalah sebab dari wujudnya barang yang ada. Itu saraf tau. Oh saraf parah. Bujur akan itu obat itu parah. Sehingga orang-orang ahli tauhid dulu darani Allah itu apa? Allah adalah zat sing wajibil
wujud. Makanya kita mulai kecil diajari orang-orang tua kita, guru-guru kita, Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Mergo alam iki kadung ana, nak barang ana mesti butuh sebab. Lah sebabnya kudu berstatus wajibil wujud. Berarti alam ini butuh wujud sing hakiki, yaitu penciptaan itu disebut wajibil wujud. Paham ya? Lah wajibil wujud itu sapa? Oleh Islam disebut itu jenenge apa? Ya sing wajibil wujud jenenge apa? Tapi nek diwalik meneh Allah itu sapa? Ya zat sing wajibil wujud. Wajibil wujud itu sapa? Bon clear nih. Sehingga faham ateisme itu gak tahu dibahas Quran. Makanya di Fathul Bari, di Irsyadus Sari, di beberapa syarah hadis, kenapa Quran itu tidak pernah ngeritik ateisme, tidak pernah ngeritik faham anti Tuhan. Yang dikritik kok Yahudi Nasrani, karena nggak masuk level wong diakal, jadi dianggap. Jadi, lah kok diakal piye? Wong alam bumi karwan wujud diunsurkan, diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Lah yang barang wujud kok disebabno barang ora. Barang ra wujud ning diwae layu asiru syai'an, tidak punya faktor sama sekali, tidak menjadi faktor sama sekali. Wong ketiadaan mesti enggak jadi faktor. Nganti jadi faktor mesti barang yang ada. Paham ya? Lha iku jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu secara ilmu. Mulane sing darane ilmu apa ma'rifatus syai' ala ma huwa alaihi. Mensifati sesuatu persis seperti hakikat. Itu namanya ilmu. Nah, sekali ilmu itu keliru, jenenge ra ilmu kan. Wong gedebus, wong ngomong, wong saraf. Misalnya gini. Yang mengatakan 2 tambah 2, 8 itu banyak enggak? Banyak, mungkin anak kecil, wong gila. Wong goblok, 2 tambah 2 berapa? 8. 2 tambah 2, 8 itu hakikatnya ada enggak? Enggak ada. Tapi yang ngomong ada. Yang ketuhanan Yesus itu ada enggak? Enggak ada, dia tetap manusia. Tapi yang mengatakan Yesus Tuhan ada. Ketuhanan Lata Uzza itu ada enggak? Enggak ada. Tapi yang mengatakan Lata Uzza Tuhan ada. Sehingga dalam tradisi ilmu kalam disebut kaburos kalimatan takhruju min afwahihim. Kalau kalimat itu tidak menunjuk hakikat disebut kalimat yang keluar dari mulut. Dia menjadi perkataan karena diucapkan, tapi tidak menunjuk hakikat. Paham ya? Kalau aku mendingin, Mustafa ganteng kok ing Eropa. Iku ya omongan, mergo diomongno, tapi hakikatnya ya enggak. Jadi omongan itu menjadi omongan satu menunjuk musamma, maka dianggap kalimatu hakin. Kalau omongan benar disebut kalimatu hakin. Kalimat yang benar alaiha nahya wa alaiha namun. Kalau kalimat yang tidak benar disebut kalimat takhruju min apa yang kalimat yang keluar dari mulut tapi tidak menunjuk hakikat. Nah, ini penting. Tapi wong Islam itu sangat senang belajar ilmu kalam. Selain jelimet ya nak wiridan dijanjeni swarga, paham? Semua maca samene mlebu. Sebetulnya di Quran itu bukan menyuruh kita baca la ilaha jumlahnya berapa, tapi fa'lam. La ilaha kamu ilmoni tenanan, fa'lam. Fa'lam itu ngerti sira, ngerti dari ilmu. Ilmu tak wari carane ya. Kowe ngerti alam iki kadung wujud, ana langit, ana bumi, ana manusa, ana macam-macam. Barang wujud itu mesti rumus pokoknya satu. Yang mewujudkan harus barang yang wujud juga. Dan kelas wujudnya harus kelas primer atau kausa prima. Mulanya disebut wajibil wujud. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Bariku kowe lagi sah istighfar. Wastaghfir li dzambika. Nek la ilaha illallah ora bener iku rasa istighfar. Itu syarat saya istighfar sausé saya kalimat la ilaha. Ane cara kitab tarekoh Dasukiya Sanusian api istighfar maca la ilaha illallah ping 100 lagi istighfar. Mergo Allah dawuh wastaghfir sausé fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kos saya istighfar sausé subutut tauhid, sausé tauhid itu. Tapi beberapa tarekoh diwalik istighfar sik ben dosane ilang. Mergo kalimah lelo kalimat sakral, bar dosane ilang mesti nglafadzno. Bunti sing bener roh, sing bener aku. Mergo aku anut Quran. Aku anut guru, lha gurumu kon anut Quran kandhani, paham. Ya kadung liwat ya saiki tobat mulai saiki, Pak. Ini penting, Nak. Penting saya utarakan sehingga kata ulama-ulama ahli hadis, kenapa Quran tidak pernah ngeritik komunisme atau ateisme? Karena dianggap sudah ada manusia. Cara berpikir harus nemen.
Gak perlu kamu polemik sama orang yang seperti itu. Wong barang wujud kok diarani disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Ning dingkong barang gak wujud iku ora iso dadi faktor. Itu disebut amfuliku min ghairi syai'. Terus Allah nyindir mereka, amhumul khaliqun. Ya yes, ngene wae nek kebetulan ora iso nyiptakno barang wujud, ya kowe wae sing dadi pangeran. Kowe wae sing pencipta langit bumi. Ya wong kafir mesti darani ora to, dene lahir wis ning langit bumi. Mane pangeran takok aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Ken ngaku pangeran kudu aku critani nek kowe iku zaman aku gawe langit bumi melok ngewangi. Melok ngewangi burun bego, burun apa wae itu cerita tau. Dan pangeran yo unik. Mulane kabeh wong alim iku sajane diadat nantang. Saiki wong isane nantang tapi ra ngalim. Paham? Jadi ya gak iso wong alim gak nantang ora iso. Makanya kata-kata aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kowe nak ngaku pangeran gak apa-apa jare pangeran. Kowe ngaku pangeran tandinganku gak apa-apa, tapi kowe kudu nyritakno ning aku zaman nggih langit bumi kowe wis melok. Mesti jawabane piye? Kula dereng lahir Gusti pasti. Nah, di sini ini dibutuhkan ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus Allah muji, orang-orang inilah yang wayarul ladzina utul ilma anna apa wayarul ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haq. Manane barang hak ku sing wujud. Ya wujud itu jenenge barang hak. Tapi nak barang batil iku ora tau wujud. Nak sing ngomong wujud ana tapi hakikate tidak pernah wujud. Ya mau saya tak bedai. 2 tambah 2 8 itu pernah wujud enggak? Tapi yang keliru nah, makanya barang batil disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yubdi. Jadi wa ma yubdi lan ora tahu dadi kawitan. Maknane ora tahu mewujudkan diri. Apa batil barang batil. Jadi barang batil itu tidak pernah termulaikan. Karena untuk memulai sesuatu harus wujud dan barang batil itu tidak pernah wujud. Sekarang sama tak bedai 2 tambah 2 8 pernah wujud tidak pernah. Wa ma tidak pernah kembali karena sesuatu itu memang tidak wujud. Ketuhanan Yesus itu sesuatu yang enggak pernah wujud. Ya enggak pernah, ya sudah seperti itu. Tapi yang keliru banyak. Nah disebut wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Ma ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang batil mesti tidak ada. Orangnya ada tapi barangnya ada. Yang menuhankan Lata Uzza banyak, tapi ketuhanan Lata Uzza enggak pernah ada. Yang menuhankan Yesus banyak, tapi Yesus sebagai Tuhan enggak pernah. Iku mulane ana barang hak, ana barang batil. Lah barang batil ajane gak tau wujud. Sing wujud itu sing batilno, sing meyakini itu ada, tapi hakikate kok wong wedi gerduwe. Wong wedi gerduwe ayo khayal tok jajal kowe ning gone iku kali apa jenenge? Gajah wong. Jajal mesti ning kono, iso ra cek uta gak ono sing mangan. Mergo gerduwe ku ya ora ono. Lah misale ana tenan gerduwe takoki, lha jeneng gerduwe mesti ora. Mau jenenge sapa Parten? Ngono iki jeneng. Dene menawa tersinggung diarani napa? Wah, semane ra melok mbroko itu jenakno. Gitu. Nah, ini penting saya utarakan. Nah, problem sekarang umat Islam itu aki-akian ngafalno la ilaha illallah. Sebetulnya itu masalah. Tapi tetap baik timbang gue nyanyi ya sampai. Tapi sebenarnya urutannya di Quran itu fa'lam apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Carane ngene, tak warai carane tauhid. Langit bumi kadung wujud ndak? Wujud. Wis mbok cekel ya kena berarti wujud. Nah, barang wujud mesti penyebabnya itu wujud sing primer. Itu kita sebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud ora ono liya kecuali la ilaha illallah. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, sausé ngerti la ilaha illallah soal jumlahe mbok waca ping pira ora apa-apa iku sudah selera masing-masing. Ana sing ijazah toreko iku 1000, ana sing 100. Kula kebetulan dijazahi guru-guru kula bapak ping 3 tok. Dadi wis kowe maca ping 1000 mbek aku ping 3 iku mutu aku ping 3. Kowe ping 1000 ora ana sanate, kok aki-akian. Karena tadi telu kualitas primer, napa? Niki penting kalau utar. Memang ayatnya fa'lam, kowe ora usah terus ingkar. Memang guru harus diikuti ya, tapi sebetulnya semua jumlah itu bergantung kualitas fa'lam, napa? Terus kalau sampean tanya, caranya gimana, Gus? Caranya dimulai dari berdebat. Misalnya begini, di surat Kahfi atau surat Isra.
Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kalau mereka-mereka itu Tuhan, misalnya Yesus Tuhan atau Uzair Tuhan atau Lata Uzza Tuhan. Apakah mereka kamu saksikan sebagai pencipta langit dan bumi? Enggak kan? Misalnya kamu tanya, berhala Lata itu dari mana batu? Batu berhalanya dulu mana dulu batunya? Podo-podo pangeran atau watune. Terus menjadi punya hidung mata karena apa? Karena dipahat oleh arsitektur. Ya atau arsitektur wes sudah di pangeran gitu. Ditanya begitu terus lama-lama batal. Misalnya Yesus Tuhan, di bapak gak duwe, atau bapak wes yang pangeran. Kan lebih keren di bang apa? Anaknya. Ya harus begitu terus. Nanti lama-lama batal kalau betul di bapak. Nah makanya Quran itu ada adat nantang. Nantang itu musuhnya diajak berpikir. Makanya terus Allah ngendikan aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Tetapi saiki wong ora duwe adat keilmuan yang seperti ini karena tadi ketika Islam sudah mapan wong mau wiridan tok. Lama-lama ada kemungkinan orang itu berfaham ateis. Kemungkinan tok itu satu kesalahan umat Islam. Andai kan umat Islam cara berpikir mapan kayak saya seperti ini. Kemungkinan ateis itu hampir gak ada karena koyo wong aneh. Seorang manusia lah, wong kok darani barang wujud diciptakno barang ora. Utawa diciptakno kebetulan. Lho kebetulan itu amrun iktibari. Dadi ngene lho. Aku ketemu Mustafa gak janjian itu jenenge kebetulan. Sing wujud ya Mustafa mbek Baha, kebetulan barang wujud ora. Ndak wujud. Lah ndak wujud ini pencipta sesuatu sing wujud ya saraf. Kayak tadi. Ini dua HP kalau saya tempelkan jenenge nempel. Nah tak pisah jenenge pisah. Pisah dan nempel itu wujud ndak? Ndak. Ketemu sing ora janjian jenenge kebetulan. Nah kebetulan itu disifati mbek komunis iku pewujud. Pencipta perwujudan. Saraf to. Kena ditambahin itu. Orang kena. Ya itu sirinya kenapa Quran itu tidak pernah menitik ateisme. Karena orang kebayang wong kok dadi napa? Ateis, anti Tuhan. Paham ya? Jelas ya ini. Awas ya. Nah, itu fakta. Makanya saya pernah lihat ya, saya kan punya beberapa teman yang di Timur Tengah yang teman-temannya orang Uzbek. Itu orang-orang Uzbek masih ketika Uni Soviet. Itu kan ada orang Uzbekistan, Tajikistan, Ceknya, itu kan daerah-daerahnya Imam Bukhari. Setelah Uni Soviet runtuh itu, yang karena Glasnost itu dulu, itu orang-orang di rumahnya itu ada beberapa basement itu diajarkan tauhid. Diajarkan tauhid oleh bapak-bapaknya. Jom pangeran iku wujud, ya. Jom pangeran iku wujud. Mosok barang sing wujud diciptakno barang ra wujud itu tertanam. Sehingga Uni Soviet ketika runtuh, itu Ceknya langsung jadi negara Islam, Uzbekistan langsung jadi negara Islam. Kenapa? Ratusan tahun hegemoni komunis itu tidak pernah bisa menghilangkan pikiran tauhid. Paham ya? Karena apa? Pikiran yang nggak masuk akal. Makanya ini kan aneh. Uzbekistan Ceknya dijajah Uni Soviet dengan hegemoni senjata kayak gitu, politik kayak gitu. Tapi nggak bisa menjajah akidah mereka karena akidah komunis itu aneh. Sehingga ketika komunis runtuh langsung menjadi negara muslim lagi. Karena apa? Pikirannya aneh. Orang kebayang wong kok terdikte pikiran komunis. Mengenai kalau suwon jenengan ampun nuduh Indonesia itu jauh PKI. Nak partai ini mungkin ono, tapi nak komunis itu gak ono. Lah muni PKI kok ning kuburan wedi hantu. Mestine wedi kebetulan ora wedi doang. Ini penting saya utarakan. Makanya ketika Allah disebut yusabbitu wahul ladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kata-kata bil qaulis sabit. Allah itu menetapkan pikirannya wong mukmin. Gini ku pikiran la ilaha. Mergo pikiran la ilaha illallah disebut al qaulis sabit, pikiran sing nyata. Sabit itu maknanya wujud nyata. Beda nak pikiran Yesus pangeran itu enggak pikiran yang nyata. Lata Uzza pangeran itu enggak pikiran sing nyata. Tapi nak pikiran Allah pangeran pikiran sing nyata. Makanya disebut bil qaulis sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Terus Allah ngedikan wa yudillu wa hudzalimin. Allah itu menyesatkan orang zalim karena harusnya orang itu enggak tersesat. Wong barang koyo ngono jelas, kok ana sing darani 2 tambah 2 8, mestine itu 4. Jadi Allah itu
Allah sing pangeran wae. Gampangane ra tau bayangno wong cek gobloke ngono, darani barang wujud, diciptakno barang sing ora wujud. Lha ku Jubair bin Mut'im nangis dene karena berpikir menamu Attilah itu ateis. Ma jalani cek goblok ya. Mergo urung ayat am khuliqu min ghairi syai'in amrumul khaliq. Mosok sesuatu diciptakno min ghairi syai'in, tanpa oleh sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing napa? Wujud. Mulane iman iku kudu ala darajatil ilm. Ilmune bener isik lagi jumlah wiridane, ojo kok jumlah wiridane sik ora ono napa? Kulo ya usah aku dia mau mursyid lah tapi iki ilmu. Kulo kompromi koalisi paham ya dadi mursyid marai jumlah kulo tak marahi. Ilmu yang tukaran ora apik paham dadi bisa api-apian wis daripada tukaran. Tenak kulo dibantah tak lawan. Nanti ketemu pengiran tak lawan. Saya nak ngajak kerja sama koalisi. Ya kalau siap, maksudnya kalau bantu ilmunya, kalau bantu jumlah. Saya nak kon 4.000 ampun keselan. Saya buat keselan biro. Biro mesti jujur. Rai ini 100 orang mencorong ini saya. Tapi cara dekne ditompo, mestinya mencorong dekne 100 lu. Faham disebut napa wa yarul ladzina autul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil. Pun sekarang pikiran ateisme sudah gagal. Sekarang terus berpikir kalau manusia sudah jadi lemah, jadi tanah, jadi hancur di tanah, itu tidak bisa dibangkitkan lagi. Itu lebih goblok lagi. Gobloknya begini karena tadi ketika kita sekarang jadi manusia punya mata, apa kita yang menciptakan mata? Tidak, ini jawab satu-satu supaya iman kita benar. Sekarang kita punya mata, apakah kita yang menciptakan mata? Tidak kan? Kita punya jantung, punya paru-paru. Apakah kita menciptakan jantung dan paru-paru? Tidak kan? Artinya menjadi fisik kita sekarang itu karena yang lain, karena zat yang lain. Oleh orang Islam kita sebut Allah. Kemudian setelah kita jadi tulang belulang di kuburan, orang kafir enak wae ngomong, iki ra mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman ning donya manusa sing ngene iki apa gaweane? Kok kowe nentokno mungkin ora? Nak dadi manusa ing ngene iki gak mungkin, zaman ning donya kudune ora mungkin, nanti mau sperma welek pisan. Paham sing kula maksud? Nganti menganggap mohal kuburan dadi manusa meneh mergo nganggep gak mungkin ono tanah wis dadi tanah kok dadi manusa meneh. Memangnya manusa yang sekarang miliatan sing seneng dhuwit iku gak kok tanah. Sing tukang gadekno BPKB rumangsamu gak kok tanah. Sing tukang bodoni wong iku rumangsamu gak kok tanah. Dan itu di luar kemampuan kita. Iku kemampuannya Allah Subhanahu. Dan hal yang sama yang membangkitkan kita dari kubur juga kekuatannya Allah Subhanahu. Kenapa ndak iman mung padha wae? Paham ya? Nah, mulane dianggap aneh. Pikirannya wong kafir cara pangeran dianggap aneh. Nah disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Padha-padha aneh. Iku aneh wong kafir, wong zaman dadi manungsa ya ora kekuasaane mereka kok mohalno barang sing dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane kula suwun pokoke sementing fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi sementing iman Allah iku hebate ulama dhisik. Mulane Allah ulama dhisik nadaran Allah zat sing wajibil wujud. Kenapa disifati wajibil wujud? Mergo alam iki kadung maujud. Nah alam maujud butuh penyebab sing wujud. Tentu kelas wujudnya harus kelas yang paling atas disebut wajibil. Kadang ono sing istilahno al wujudul mutlak napa? Al wujudul mutlak sing wujude absolut. Kok paham? Mane ngaji gitu terus ben ngerti gitu. Mane innama yakhshabuha min ibadihil ulama. Tetep paling wedi pangeran iku ulama. Salah ono wong kok wiridan tok jumlahe akeh tapi ra paham ulama iku wedi. Nek ngono terus piye? Dal syaraate iman fa'lam kudu ngerti. Lan yusabbitu wa'ul ladzina amanu bil qaulis sabit. Mergo ana kaul sing uga sabit. Yaiku kaul sing mukhruju min afwahihim. Kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi omongan sing ora nyata iku ya omongan tapi tidak menunjuk hakikat tapi diarani omongan mergo kadang wis kadung ana sing lafat no, tapi tidak menunjuk hakikat.
Lah sing menunjuk hakikat iki lagi disebut bil qaulil sabit. Omongan sing sabit. Sing sabite mau fil hayati dunya wa fil akhir. Saiki misale Yesus, Isa. Isa ning akhirat yo lara kabeh kan. Tetep dihisab ya pangeran senajan to dekne nabi. Antri kang ning ora-ora mahsyar. Lah nek dekne pangeran gak perlu antri. Koordinator. Berhala sing gagah mbok sembah sampean diobong dadi nar dadi api. Jenenge wis gak lata uzza tapi materi pembakaran. Mulane ora sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Beda mek pangeran ning donya ya pangeran, ning akhirat ya pangeran. Ning donya kuwasa ning akhirat ya. Mulane cara kula wong sing ingkar syafaat iku keliru. Ora iso wis mati kok iso disafaati bareng. Wis mati ku wis finish ra iso disafaati. Memangnya pangeran nek ning akhirat gak ala kulli syai'in qadir sembrono. Pangeran ning akhirat ya tetep ala kulli syai'in. Ora iso pangeran kok semprit Gusti sesuai konstitusi. Kalau orang sudah mati itu tidak bisa jenengan syafaati. Kok pangeran wis mati tidak bisa mbahmu? Pangeran tetap ning akhirat ya ala kulli syai'in qadir. Makanya di hadis sahih masyhur ini hadis sahih bukan hadis abal-abal. Ada orang dibuli pangeran di swarga digambar suwi. Ini ndelok wong swarga. Wong swarga yang macam-macam. Wis tamakan, menawa wis tasek bareng bojone pirang-pirang. Nah sing kowe-kowe paling sampean keluar nek napa? Dadari kowe. Tapi halal maksudnya didelok nangis. Karena nangis Gusti kula pun bus warga masa delok nambah pengen terus dadi neraka. Dadi neraka jemberone neraka kowe dicemplungno ngenteni 70 tahun lagi tok ngisor. Kayak apa dalamnya neraka? Nangis, mun Gusti gas warga lah sementing gak mlebu neraka. Diadepno nang swarga. Gusti mosok delok tok. Wager jaluk diadepno nang neraka. Singkat cerita terus pangeran sakake, yes kan mlebu swarga. Kowe angen-angen. Supaya apa fasilitas terbaik cara kowe tak kei. Bareng angen-angen sembayangno swarga sing wah widadari. Piro kabar widadari ning ngene jebule piro? 70 ya. Aku temen. Gak ning kiai-kiai kene piro kabar ya? 70. Hah? 70. Wah, cakep. Karena nanti kiai daerah kula tak takoki, pinten widadari jeneng? Kabare Pak Mas sederhana. Gak ono sing valid. Kira-kira 70. Gak ono sing ireng. Nah, singkat cerita dekne sembayangno kabeh terus dawuh pangeran. Kabeh itu laka, wa asyratu amsaliyah kata Allah. Itu bagi kamu, milik kamu dan masih lipatan ke 10 kalinya. Dijawab aja iku yo atas tahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Dene ana pengenyek kula Gusti. Gusti gambar kula. Kata Allah, ana la astahzi'u aku ora ngenyek kowe walakinni alama asya'u qadir. Tapi saya mampu melakukan apa saja. Sehingga orang-orang yang mengingkari syafaat mbok ya tobat. Allah itu ketika di akhirat masih ala kulli syai'in qadir. Sehingga wong sing wis mlebu neraka kaya apa asal duwe iman tetap selamat. Mereka duwe fa'alam annahu la ilaha illallah. Dan la ilaha itu al-qaulus sabit, sesuatu sing nyata. Menurut disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Saiki misalnya presiden kayak apa hebatnya. Ketika di akhirat masih status presiden enggak bisa pesakitan. Kiai top kayak apa di akhirat sudah enggak top. Dia juga antri hisab. Dak-dik-duk. Tapi kalau Allah di dunia sama akhirat sama enggak? Sama. Kualitasnya sama, kudrohnya sama, irodata sama, bahwa dia tetap penguasa tunggal. Coba paling gampang gini, ini kata Ibnu Qayyim. Contoh paling gampang gini. Neraka itu pertunjukan yang hidup. Wes saiki wong tak takoki, wong paling fasik tak takoki. Kowe nek neraka iku disiksa ta? Enggak jawab, wong fasik-fasik. Disiksa, kejet-kejet ta ora? Iku ora nunjukno kekuasaan. Wong koyo ngono api 70 kali lipat. Panasin rokok, panasnya api rokok dibanding bumi, dibanding siling dulu. Kok wong cek urip? Mengenai jari Sayyid Abu Bakar bin Salim. Wong Islam nak mlebu neraka, iku kudu ana seneng. Kudu diharapkan mlebu swarga. Tapi kan wis ning jumper mau 70 tahun. Kowe manggon ning kondo aku ya, dadi 70 kira tahun jeblok itu. Tetep kowe kudu yakin iso mlebu swarga asal kowe duwe iman. Mergo Allah iso ngelola kehidupan bahkan dalam kadar panas yang seperti itu. Oke ora tau mikir ngono ya. Neraka panas ngono wong cek urip. Iku nek ora dikelola Allah iso.
Kowe iso ngelola kehidupan dalam. Misalnya uang tak lempokno jobong lho, jobong botol. Kowe iso urip bayangno ora iso. Lha iku ning neraka cek urip. Iku kuasane sapa iki? Kalau Allah iso ngelola kehidupan ning neraka, Allah iso nglebokno wong sing ning neraka ning swarga. Tentu dengan syarat apa iman. Ane fa'alam annahu la ilaha illallah. Kowe nek iman bener lagi istighfar. Mergo syarat ditampone istighfar sause iman. Ane jare Sayyid Abdul Hasan Asy'ari ngendikan fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir biqauli la ilaha illallah. Mane kowe njaluk istighfar dengan dasar kalimat la ilaha. Bahkan ra usah mbok lafadzno astagfirullah, nek ora kober ra usah lafadzno. Dalile kulil ladina kafaru iyan tahu yufar lahum maqat. Saiki ana wong kafir 70 tahun. Terus dekne nglafatno la ilaha illallah. Masa lalunya disepuro ta ora? Disepuro. Dekne wis istighfar ta ora? Belum. Iku nunjukno nek la ilaha illallah wis pengganti napa? Istighfar. Buktine wong kafir sekarang nglafatno la ilaha illallah yufar lahum maqat salah. Dosa-dosanya diampuni. Padahal dia belum tahu lafaz istighfar. Menunjukno nak la ilaha illallah punya kesaktian menghapus dosa. Tapi sing syaratnya sing fa'lam napa berdasar fa'lam berdasar. Ya carane mau lah paling gampang paling enggak kowe angen-angen Allah iku sapa? Allah iku zat wajibil wujud. Mane ya menak ngaji tauhid Allah iku sapa? Zat sing wajibil wujud. Wajibil wujud iku sapa? Allah. Mane dilatih fa wa maujudun qadimun. Tapi tetap ketika pujian sifat 20 yang dikenalkan pertama apa? Sifat wujud. Karena ini sifat paling pokok. Nah, komunisme ateisme paling aneh, yaiku mau darani alam raya kok diciptakno barang sing ora wujud. Darani kebetulan, kebetulan piye? Kowe tau ngaji ngono ya, mau eling-eling ya. Dadi iki jam iki Pak. Sing wujud ya pulpen sampai jam. Nah ditempelno ittisal jenenge apa? Nempel nek dipisah infisal. Tapi ittisal dan infisal itu gak wujud. Paham ya? Aku ketemu Mustafa nak janjian jenenge janjian, ora janjian jenenge kebet. Terus kowe golek ndi Gus sing jenenge kebetulan? Tak tabokan ya ora ono. Lah saiki kebetulan iki mesti gawe langit bumi, cara paham komunis itu kebetulan itu. Paham? Pangeran sapa? Kebetulan. Sing wujudna bumi. Kebetulan. Kebetulan gue golek ora ora kecekel. Ada golek Allah kecekel, mergo wujud. Iku disebut barang sing wujud disebut al-qaulis sabit. Yusabbitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Sabite ya fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zaman ning dunya ya wujud dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Engko ning akhirat ya wujud tetap dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Paham ya? Jadi itu ngono. Niku wa yaral ladina utul ilmal ladzi